Fasila silanga mo le suenga ulufale i le kolisi o sa nele i moa. O te moa itaia le tafa itoa, ma o talia le puna wao whaasonga, o te tatai nei le liu o le saa nei le fatunga, ina nei le mate ia le tupua nei le siwa valua. O le au le whaangota i le tai papau, ai o te alo i le tai ngalu. A wai whai ngata ua tau whai puea le matila ma le ofeloa, i o pa ia sau ngata sa moa o le au mamala. E a fua mai saua, se ia pa ia fili ma pule tu. Tulou lava. Ai o le anta lele ia fulu i ululangi, ma whaailo lupe o le fuanga i le nei whaasilisilanga. I le awa tele ma le mi ngao e te tauai e whapea. O le a whaataunu ina le suenga ulufale a le kolisio sa nele i moa, i le asofitu o Novema lua felua lima, i lona lau mua lava i moa. O le itu la e valu i le tae au, whanga solo le restala mo tama mateine fia sue i le suenga. Ai o le itu la iwa i le tae au, a mata alo ia le suenga ulufale, whapei o na whaata oto mai le wha moe. Manatua, o mata upo e tā pena mai iai mo le suenga, o le matematika, ma le ingilisi, ma ia tau au mai mea nei. Pepa whanau, pepa tui o le kovitis fulmaleiva, pepa papchema po le pepa papatiso, luas fulta la mo le restala. Ia tāla soifua, ia tātou au lia manuia le aso tu poina, i le alofa ma le anga le lei a pelepelea o lo tātou mataisili i le langi. Seinia le nei whaasilisilanga, e le fionga i le pule a onga, whaapea le vasenga o whai a onga, o le kolisio sa nele i moa.